Tribunál aplika medida tolu ba arguidu na'in 10 ne'ebé alegadamente loke jogu online iha Fatuhada no Colmera. Tribunál Primeira Instánsia Dili domingu ne'e hatún despaxu hodi aplika medida tolu hanesan medida kausaun ho valór dolar amerikanu 10.000, nune'e sidadaun na'in 10 ne'e kada ema na'in ida fó dolar 1.000. Nune'e mós tribunál aplika proibisaun auzénsia ba arguidu na'in 10 ne'e hodi labele sai husi Timor, no mós aprezentasaun periódika semana ida dala rua, iha kinta no segunda iha Ministériu Públiku. Iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun preventiva, maibé parte defeza husu atu aplika medida kausaun no aprezentasaun periódika semana ida dala rua, ho valór ba kausaun mak dolar amerikanu 10.000. Maibé tribunál deside aplika tan medida proibisaun auzénsia ba arguidu na'in 10 ne'e tanba sira ema estranjeiru. Sidadaun estranjeiru na'in 10 ne'e kompostu husi na'in neen hanesan responsavel másimu ba jogu online iha área Fatuhada, ho inisiál BJT, AJ, JD, KK, JO no MR, no na'in haat ne'ebé responsavel másimu ba jogu online iha área Colmera, ho inisiál PZG, MIS, IA no IMK. Autoridade Seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál detein sidadaun estranjeiru na'in 10 ne'e iha loron 10 fulan ne'e. Sidadaun estranjeiru sira-ne'e durante ne'e alegadamente halo rekrutamentu ba timoroan feto no mane hodi halo servisu hanesan uza SIM card husi Telemor no Telkomcel hodi manda mensajen ba ema, konvense ema hodi manda osan ba sira-nia konta bankária hodi fó benefísiu ba sira-nia an. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.